Mano ku un MC, pika dus pika! Antis nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Antis di mas nada, sa traze nhos un anúnsiu pizadu família. Nha amiga ki ta sta na Merka sa ta lansa un sorteiu di un apartamentu na Somada família. Bu ka pode fika di fora di kel sorteiu li. Nton família, un sorteiu di un apartamentu di luxu, luxozísimu família. N ta dexa so númeru li, bu ta entra se Facebook, bu ta entra en kontaktu ku el tanbe, bu ta entra en kontaktu ku mi. I é so pa 20 kontu kel rifa manu. So pa 20 kontu bu pode ganha un apartamentu di luxu na sentru di Somada familia. Fika ligadu. Prósimu ganhador pode ser bo. Nton familia, nu sta ben fala sobri MC Prego Prego, un joven artista ki ten stadu ta da txeu ki fala familia. Sima fika ligadu, MC Prego Prego é un joven ki sta ta luta pa manti na múzika. É un joven ki dja prova ma el ten talentu realmenti, ka so na zuki, na funaná, na kotxipó, anyway, na kualker tipu di múzika gaju ta riprizenta, ta traze maior kualidadi di múzika, maior kualidadi di videoclip, maior performance, bu sa ntende? Senpri MC Prego Prego ten stadu ta inova ku kel poku ki el ta trabadja, ki el ta konsigi, ki el ta konsigi manti se kabesa, se show. I ses videoclipe, e ten stadu ta traze bons videoclipes, bons trabadju ki sa ten stadu ta agrega txeu valores i ten stadu ta da jovens mas inpulsu pa trabadja independentimenti sima MC Preu Preu. Nton, es kaba pa roba-l se kanal. Nton, dja perde kanal, e sa ta tenta rekupera se kanal. Gosi li e ta lansa kel funana fudidu, undi ki pesoas sa ta ba dinúnsia se videoclipe, mano, pamodi Inveja man. Sa ta fika triste bo sa ta fika man sa ta fika triste man bo ki sa ta odja joven ta ben la di baxu ta luta ta trabadja ta kuza pa ben pa denunsia se video man kila é so un di inveja man sta nhos fidju familia sta nhos fidju se bo é musico abo é artista abo é produtor abo é kualker algen sa ta faze kel kuza li sta nhos fidju familia ma sta nhos fidju mama sta fidju imajina se bo ki sa ta faze ira tanbe bu ta atxa sertu. Bu ta trabadja, bu ta paga, bu ta Xama el di novu. Bu ta paga múzika, bu ta paga beat, bu ta ntende? Bu ta paga beat, bu ta paga gravason, bu ta faze letra monti ténpu déntu stúdiu ta grava, bu ta paga videoclip, bu ta paga dansarina, bu ta paga algen ki ta bai, bu ta paga bibida, bu ta paga tudu, bu ta paga karu, inda algen ta ben ta dinunsiau bus trabadju, man. Sta nhos fidju, se bo é produtora ki sta faze kel trabadju la, pa nhos pode prega prega kontratu nhos, nhos sta ta faze fidju familia. N ta kre tudu ki nhos sta ta faze ta kai siba nhos pamodi kel-li ka pode ser ma kuza di Kabu Verdi sta ta fika un baderna familia. Nhos toma kuidadu ku nhos inveja ti undi ki ta bai. Imajina tudu kel ki nhos sta ta faze, nhos ta paga, nhos ta dexa rapazinhu brilha ma ken ki ben di getu senpri nhos ta tranka na pé. Ma ki ma kila ka ma ma ta duem pamodi kel kel algen li ki sta ta fika trabadju li si ken ki sta ta fika trabadju li nhos ka ta bai lonji no di nhos ta diskubridu tanbe nu ta xera pa si trabadja e ka sta ta okupa nhos e ka sta pidi nhos dinheru e ka sta pidi nhos nada uniku kuza ki N ta pidi nhos nhos dexa rapazinhu trabadja nhos dexa rapazinhu vensi anos pa nu subi na vida nton e ku txeu dor si ma kabuverdianu ka gosta di kunpanheru mesmu. Imajina, manu ta trabadja, ta faze tudu sakrifisiu pa se fans, pa da mural, el ta ben el ta ba atxa múzika sta dinunsiadu, manu. Kuzê ki nhos sta ta faze, manu? Kel é ipokrizia, manu. Kel bandu di algen ki sta ta faze kel kuza li é kes algen ki ka ten susésu. Kel algen ki ta faze kes kuza li sénpri é algen ki ka ten susésu, é algen frakasadu, ki tene dór di kutuvelu. Múzika sta ta faze múzika, múzika ka sta faze susésu. Si es sta ta faze produson ka sta faze susésu. Si es sta ta faze kualker kuza ka ten susésu. Ki ta tranka algen na pé é so algen ki ka ten susésu. Nbóra rapasinhu ta trabadja, ta faze se séna, pa ki nho sa ta dinúnsia? Ma nho dexa rapasinhu brilha. Modi ki faze son? Nho dexa putu brilha. Sa ntende? No, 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 no di no li nu ka ta ba lonji no. Kel mundinhu di múzika li sta suju. Sertu é ki algen normal ki sa ta faze kel kuza, ma tanbe ka kontiúdu apropriadu pa pa algen odja. Si múzika ka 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 sta nada, nada di explísitu la. Nton si é explísitu múzika di Djodje ku Nene é pa entrada di YouTube. Kes múzika ki rapaz ta faze tudu minista ta mostra kadera li é pa entrada di YouTube. Nhos ta ben logu MC Prego. Ma MC Prego Prego dja fronta ku nhos propi ma. Dja fronta. Kuza pa txiga pa pidi sen sen pidi pa pui kuza pa txiga pa sima kel otu múzika normal sima. Sima múzika di di sima múzika di tranka txiga da si sima kel múzika li pa txiga pa bai retu youtube sen pidi pa yaya bu ta klika ta pidiu keli primeru pretende produzir este vídeo este vídeo pode ser impróprio pa utilizador na nhos é buzadu propi o ke un propi mo. Alguns algen, kuza ka ten ki ta fika alguns, kuza ten ki ta fika para todos. Modi ku ta pui kela? Nhos sta abuzadu. Tudu vídeo na YouTube sta normal, ma di mi otu txeu ta klika ta fla este vídeo. YouTube manda mensagem ma algen dja dinúnsia pamodi ma ma vídeo me ka pa kriansa. Kuza fika ka ta panha tudu kiston. Vizualizason N ka sa bai nen merda. 2 dia 50 mil. É pa staba na 100 mil ta bai. Nomo vídeo 10 do, vídeo vídeo 10 ki lansa dretu. Gosi li recebi recebi email di YouTube ma algen dinúnsia. Nha kanal N ka recupera inda. Kada un óra é un kuza, kada un óra é un kuza. Nho dexa rapazinhu brilha, mano. É tristi, mano, é tristi nhos odja algen ta ta dinúnsia múzika di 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 mano, mano. Ta dinúnsia pamodi, mano? Nhos fla-m pamodi, nhos da-m un motivu ki nhos fai kel trabadju la, dinúnsia múzika di MC Prego Prego. Nho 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 fla-m, nho si si ken ki sta fai kel trabadju li, nho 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 fla-m pamodi ki nhos sta fai kel trabadju li. Mano, si bu kre ten susesu, é ka trapadja susesu dos outro, é ka mete na kaminhu dos otus, é foka na bu susesu, mano. El ten di sel, bo ten di bo, mi ten di mi, nos tudu nu ten di nos. Bu sta ntende? Pa más nhos tenta dinúnsia pregu pregu, nhos ka ta ser pregu pregu. Pamo pregu pregu é so pregu pregu, nen si fidju. Ka ta ser pregu pregu, el é so pregu pregu. Pungu é so pungu, ka ten ningen ki ta ser pungu más na vida nau. Si talentu é so di sel, nhos talentu é so di nhos. Si bu ata atraza progresu di otrus, tanbe bu ta atrazadu bu progresu. Ma kaminhu é linpu, ma kaminhu é linpu sen straga susesu di kel otu. Ta intende? Nos nu ten ki ta para, nu ten ki ta apoia. Si nu ka ta apoia, ka nu atrapalha koreria dos otu, mano. Kela é atrapalha koreria dos otu. Nhos toma-l kanal, nhos atrapadja-l. Gosi di nhos ben pa ben dinúnsia se múzika pa e ka ganha se pon. E sima nhos ten se nhos ten fiju, tanbe ke ten se fiju. Sima nhos nhos ta meste kume, ke ta meste kume tanbe. Nhos dexa putu, nhos dexa rap ke nho, ma ke nha fronta na ke tera li, mos. Kada un óra é un kuza, mano. Preu preu, kuzê ki N ta fla? Ma ku dizisti, foka, manti firmeza. Bo bu ten talentu ki Deus da-u pa bu faze múzika brilha, ma bu ta konsigi, bu ten kel brilhu la na bo. Kontinua ta trabadja, ka bu para, da kel mural sénpri. Bu konta ku Pungo MC. Pungo MC sta li pa da-u kel mural, suporti sénpri ki bu prisiza. É ka so es, tudu algen ki meste suporti nu ta da. Má nu meste, nu meste más umildadi na kel game li. Nu meste ruspeta spasu di kel otu li na kel game li. Pesoas ka ten stadu ta ruspeta susésu di kel otu, ka ten stadu ta ruspeta talentu di kel otu. É sô pamodi ma dja bradu, pregu pregu, dja da na kotxi pó, dja provadu. Dja da na rap, dja provadu. Dja da na drill, dja provadu. Você entende? Dja da goci mano, dja da afrobeat, tudo dja provado. Último fudido li ke ta lança ke fudido, ma fudido me. No sabe entranga la na pé, su poku no bu ta kai di costa, su poku prego prego ta kai di costa, bu prego prego sempre ta acaba pa vence. Pamodi é ka pamodi, ka pamodi nada não. Gajo tem talento, é ka mentira não. Gajo é bom demais. Kel ki é di sel nho da-l, ka nhos tranka-l na pé nau. Nho ruspeta, nho dexa rapazinhu brilha. Djera nho na tudu, ti na mónda si ku sai da nho el ta xoga nho zel. Pamodi dja prova, dja da-l. Nho dexa rapazinhu vive, ah nho dexa di maskau ki nhos teni ki ka sta nho sabi. Sa ta due nhos, sa ta due nhos, sa ta due nhos, inda ta due nhos más inda. Pamodi la nunde ki nhos ta pensa nhos ta pô-l kai, la ki Deus ta da-l un inpuron pa el da nhos na txon, pa el mostra nhos ma talentu ta vense inveja, inveja. Nhos ka ta nhos to puténsia, nhos to puténsia, kel-li ka sta sertu. Ka nhos trabadja kaminhada di otu, kel ki bu ta faze. Kel ki bu ta paga. Bu ka ta planta miu pa N kodje fixon. Bu ka ta planta banana pa kodje kana. Nton. Su planta banana bu ta kodje banana. Kel ki bu sa ta faze bu sa ta paga. Nton nhos fika ligadu, nhos dexa putu brilha. Fui! Fudidu é nos!